Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu al-munzal al-muqarrab minka yawmal qiyamah. Allahumma aftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi zidna ilman nafi'an warzuqna fahman. Rabbi yasir wa la tu'assir. Rabbi tammin bil khair. Amin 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 ya rabbal alamin lillahi ta'ala. Baik, Alhamdulillah walhamdulillah, tuan-puan muslimin muslimat, daripada surau An-Nur fasa 3 Seremban insya-Allah. Hari ini bersama lagi dengan saya. Kita akan bincangkan tajuk yang ada kaitan dengan kuliah kita yang sebelum-sebelumnya insya-Allah. Ya, jadi terima kasih dulu kepada Puan Hasnita Kamaldin yang menonton ketika ini. Kita sama-sama ajak orang lain juga untuk kita sama-sama tonton. Insya-Allah ada manfaat untuk diri kita. Yang pentingnya bukan saja manfaat dunia kita dapat, ada ilmu, dapat tambah amal, dapat tambah bekal, tapi kita nak moga-moga ia berpanjangan, ada manfaat kebaikan untuk hari akhirat kita nanti kelak insya-Allah. Okay, terima kasih kepada Puan Siti Azmahani insya-Allah, ya, kepada Puan Rosfa Dilawati. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam semuanya juga. Ya. Ya, Alhamdulillah dapat hadir. Alhamdulillah Allah izin untuk kita sama-sama hadir. Ya, dalam program Bual Bicara Surau An-Nur ini, kuliah subuh. Jadi sama-sama kita panjang-panjangan kepada rakan-rakan yang lain sebelum kita mulakan insya-Allah. Baik, kalau sebelum-sebelumnya yang sudah, siapa yang pernah mengikuti dengan saya juga, kita pernah dah bicara beberapa siri berkaitan tajuk dan bab doa. Subhanallah, ya, nampak macam doa. Tapi bila kita bicarakan, kita diskusikan, dia boleh jadi macam-macam cabang. Ya, pada awalnya kita bicarakan doa, kebaikan, manfaat, hakikat doa itu sendiri. Ya, hakikat kita sebagai hamba kena berdoa, pergantungan kepada Allah kena berdoa. Kemudian yang kedua kita bincangkan pula dalam fasa-fasa bagaimana doa itu kita nakkan jadi doa yang berkualiti. Kita bincangkan tentang adab-adab berdoa. Dan hari ini subhanallah, secara ringkasnya, ya, kita akan bawakan dalam bab-bab doa ini antara perkara yang juga penting sebenarnya. Kenapa? Kerana kalau kita tak faham ini, kita akan terus menyalahkan. Kita akan menyangka bahawa Allah itu zalim, Allah itu tak adil sebab kita dah doa tapi Allah tak bagi. Rupa-rupanya cek muhasabah pula pada diri kita. Ada perkara yang kita terlepas pandang. Ini kita nak cek sama-sama tuan-puan insya-Allah. Ya, apa perkara yang kita terlepas pandang? Doa kita dah buat, kita sungguh-sungguh, kita jaga adab. Usaha kita buat. Ya, doa minta murah rezeki, hari-hari kita buat. Siap dengan solat sunat duha kita buat. Segala yang boleh menjemput magnet rezeki kita buat. Doa. Usaha pun sama. Cari kerja, macam-macam kita buat. Ni usaha. Tapi akhirnya kita penat. Kita kata kenapa masih lagi tidak dimurahkan rezeki? Kenapa? Kita mempersoalkan. Dan kita tak nak akhirnya dengan persoalan-persoalan yang tidak terjawab tadi, akhirnya nanti ada orang yang sehingga menyalahkan Allah. Ada orang yang menyalahkan takdir. Ada orang yang menyalahkan seluruh yang berlaku. Sebab itu na'udzubillahi min zalik, kita minta jauh, kita tak nak itu berlaku pada diri kita. Sebab itu kita kena faham tentang konsep doa ini sungguh-sungguh. Ya, kenapa saya sebutkan ini ibu-ibu muslimat, tuan-puan sekalian? Ya, sebab ia berlaku. Ya, ada orang yang datang yang rujuk. Ya, saya dah solat sunat duha 7 tahun saya buat. Lama. Ya, tapi 7 tahun jugalah saya tidak ada kerja. Mohon kerja tak dapat. Pergi sana, pergi sini kena buang kerja. Macam-macam. Ya. Dalam tempoh-tempoh tu dia kata dia doa dengan doa, solat sunat duha tak tinggal, jemput rezeki dan sebagainya, usaha dengan usaha. Tapi kenapa sampai sekarang masih tak bekerja? Dia persoal. Maka sebab itu tuan-puan muslimin muslimat, jom sama-sama kita muhasabah ini. Maka terima kasih yang menonton Puan Fatimah, Puan Siti Azmahani sekali lagi yang tag rakan-rakan. Terima kasih. Ya. Okey, Alhamdulillah. Surau An-Nur, Ustazah sebelum end live minta doakan roh cucu jemaah Surau An-Nur, Kasrina Haifa binti Muhammad Akmal Syafiq yang telah kembali kepada penciptanya semalam. InsyaAllah, ya, nanti kita sama-sama kita doakan, ya, untuk
roh cucu jemaah. Subhanallah, moga diberi kekuatan sebelum kita mulakan ya. Semoga diberi kekuatan, salam takziah untuk keluarga, diberi kekuatan pada ibu ayah, diberi kekuatan untuk nenek atuk, diberi kekuatan untuk keluarga, ahli keluarga seluruhnya yang kehilangan insan yang disayangi ya. Moga-moga ahli keluarganya kuat ya, ahli keluarganya tenang insya-Allah. Nanti kita akan titipkan doa biiznillah. Baik. Jadi bila kita bincangkan tentang bab doa, tuan-puan muslimin muslimat, inilah satu perkara juga yang penting. Selain kita nak tahu, kita dah tahu dah ni tempat mustajab ada, waktu mustajab ada, bila orang-orang yang mustajab berdoa ada. Ustazah dah kongsikan kuliah sebelumnya. Kita tengok balik sikit, antara orang-orang yang mustajab doanya siapa? Ibu ayah. Sebab itu tuan-puan yang ibu ayah menonton ni, doa-doa tuan-puan ini mustajab. Doalah dengan yakin sungguh-sungguh. Orang yang dizalimi, orang yang berpuasa, ambil peluang ini, kita ambil puasa. Kalau tak ada puasa wajib, puasa sunat, untuk kita nak ambil tadi apa? Keberkatan ataupun ada waktu-waktu mustajabnya. Kemudian orang yang musafir pun ada waktu-waktu mustajabnya. Sebab itulah tuan-puan, kita dah tahu benda ini. Hari ni Ustazah nak kongsikan, kita nak besarkan tajuk apa berkaitan doa ini. Ini dia, kenapa doa kita tertolak. Doa yang tertolak insya-Allah adalah tajuk kita pada hari ini. Kan kita duk sebelum ni duk asyik mencari je. Oh, bila waktu mustajab, bila mustajab, kita duk tengok yang itu. Sampai kita terlepas pandang, kita dah buat. Ada yang pernah tanya, kenapa Ustazah bawakan tajuk ni hari ni? Sebab Ustazah terfikir, bila ada orang datang tanya dan sebagainya, dengan solat sunat duha, dengan doanya. Ada pula kes yang lain ya, seorang suami datang, Ustazah, saya dah berdoa beberapa bulan sebelum kes saya di mahkamah. Doa apa? Doa supaya Allah jaga hubungan saya suami isteri. Doa tak berhenti, doa tak tinggal lepas solat doa. Tapi apa yang berlaku? Akhirnya dia bercerai dengan isteri. Semenjak itu tuan-puan, tengok ya, orang yang tidak faham konsep, orang yang salah faham, orang yang dia menyalahkan Allah, menyalahkan takdir, dia mempersoalkan, akan berlaku ini. Berlaku apa? Konflik dalaman. Berlaku konflik dalaman itu maksudnya apa? Sehingga kan ketika ini dia berjumpa, dia mengatakan dia sudah tidak percaya kepada doa. Dia tidak ada harapan kepada Tuhan, kepada Allah. Sehingga kan dia kata dia bangun tidur dalam keadaan dia dah putus harap tuan-puan. Sebab itu subhanallah, kita kena faham sungguh-sungguh dengan konsep doa. Doa kita ikhtiar juga dengan usaha, dan dalam masa yang sama tuan-puan, kita berikan sepenuhnya tawakal, serahkan sepenuhnya kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab kita dah usaha yang semampunya. Sebab itu hari ni kita nak tengok, kita dah doa, tapi kenapa doa kita ini doa yang tertolak? Ini antaranya tuan-puan, sebelum kita pergi kepada isi kita, kenapa doa kita tertolak ini, ada banyak sebabnya. Tapi hari ini insya-Allah Ustazah akan kongsikan beberapa. Tidak semua mungkin, beberapa. Sebelum tu kita tengokkan ini tuan-puan, bab doa ni tuan-puan, kita lihat ya, bila mana kita kata, Ustazah, saya minta murah rezeki, tapi sampai sekarang tak kerja. Saya minta sihat, tapi saya dapat sakit. Saya minta bahagia, tapi saya dapat pergaduhan dan sebagainya, perbalahan. Kenapa? Jom kita cek ini tuan-puan. Ya, ada orang yang dia mencari-cari. Sebab itu kita dah bincangkan sebelum ini, adab berdoa, jangan memaksa-maksa. Ya, seolah-olah kita paksa Allah untuk bagi kita saat ini juga. Kita paksa. Sesungguhnya apa? Bila kita berdoa tu kena ada adab. Adabnya dengan yakin, adabnya kena tahu bahawa kita doa tadi yakin Allah akan makbulkan. Ya, jadi sebab itu kita tengok ini dalam satu hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita tahu tuan-puan ya, bagaimana Nabi dan para sahabat antara insan-insan ini yang sangat pergantungannya kuat kepada Allah. Kerana itu bila kita tengok, bila kuatnya pergantungan kepada Allah, doanya bukan kaleng-kaleng ni, doanya sungguh-sungguh ni. Sebab itu bila kita tengokkan bab doa ini tuan-puan, ya, para sahabat ketika itu sangat yakin dengan kuasa doa. Sangat yakin bila mereka berdoa, pergantungan mereka hebat dengan Allah, Allah tidak akan sia-siakan. Sebab itu kita lihat, keyakinan mereka ini membawakan mereka sehingga mereka berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, antaranya Kabab bin Al-Arad, ya, antara orang-orang yang ketika zaman baru-baru Islam, ya, mereka ini orang yang paling kuat diseksa, paling kuat diberikan macam-macam keseksaan, kesusahan, kepayahan daripada orang kafir.
Ya, antara Ka'ab bin Al-Arat. Ya, kalau siapa yang biasa dengar nama Ka'ab bin Al-Arat ni, siapa ni tuan-puan? Ini adalah pemuda yang dia jumpa dengan Saidina Umar. Saidina Umar nak tengok. Ya, dia tanya Ka'ab bin Al-Arat, bila di awal pengislaman, dia masuk Islam, apa yang berlaku padanya? Ka'ab bin Al-Arat ni antaranya dia hamba, tuan-puan. Ya, bila dia masuk Islam, macam-macam. Ya, tuan dia seksa dia, tuan dia dera dia dan sebagainya. Ka'ab bin Al-Arat buka baju dia, tuan-puan. Ya, pemuda ni buka baju. Nampaklah di badannya, di tubuhnya bermacam-macam parut, kesan-kesan dipukul, kesan-kesan disela dengan api, kesan-kesan yang menyakitkan. Kesan parut, tuan-puan. Sebab itu bila kita tengok, subhanallah, mereka diuji jauh-jauh hebat. Adakah mereka ini pun macam kita kata, kita pun diuji, kita kadang-kadang lemah, ya, itu fitrah manusia. Kita kadang-kadang rasa putus asa, itu fitrah. Dan ada masanya kita bila ada ilmu, kita sedar, kita bangkit balik. Tapi bagaimana Ka'ab bin Al-Arat ataupun sahabat-sahabat ketika itu zaman dulu? Mereka pun manusia, tuan-puan. Kita kena ingat satu benda, mereka juga manusia. Yang ada masa motivasinya juga hebat. Sebab itulah baginda Nabi Muhammad SAW suka, ya, bila ada apa-apa perkara yang nak ajak kita ataupun para sahabat ketika itulah, ya, untuk buat, Nabi akan selitkan dengan ganjaran. Nabi akan selitkan dengan motivasi, dengan kata-kata yang baik, yang bila orang dengar, wah, nak buat juga, dapat ganjaran yang sekian, dapat perkara yang sekian, dengan tujuan motivasi. Sebab ketika itu, tuan-puan, adalah fasa-fasa yang sangat genting, yang kritikal. Bukan macam kita. Kita tinggal nak pilih atau tidak. Kita berlawan dengan nafsu dalam diri kita. Kita berlawan. Oh, kalau aku buat ni, dapat ni. Kena buat juga itu. Berlawan dengan diri sendiri. Tapi ketika dulu, zaman dulu, mereka bukan saja kita kata berlawan dengan diri itu. Tapi yang lebih besar adalah berlawan dengan keadaan ketika itu. Ya, bagaimana orang-orang yang keliling, ya, ketika itu orang kafir, ya, yang sentiasa untuk menjatuhkan orang Islam ketika itu. Maka sama dengan kisah-kisah sahabat ini, ya. Ka'ab bin Al-Arat diselak dengan besi yang dipanaskan dengan api di badannya, ya, diheret badannya, ya, dibuka bajunya, di belakang badannya itu diheretkan di atas di atas tanah, yang mana di atas itu adanya bara-bara api. Sehingga kan disebutkan badannya tadi, sehingga bara-bara api boleh memadamkan, sehingga badannya tadi boleh memadamkan bara-bara api yang tadi. Diheret, badannya tadi terkena bara-bara api sepanjang perjalanan. Subhanallah. Ini, tuan-puan. Dan apa kita nak kata tadi, bagaimana kekuatan pergantungan mereka, bagaimana keyakinan mereka ini tinggi dengan doa ini, maka mereka datang berjumpa dengan Nabi, ya, sahabat-sahabat ini berjumpa dengan Nabi. Maka apa yang mereka tanya, ya, apa yang mereka minta Nabi buat, mereka minta untuk Nabi mendoakan mereka. Ya Rasulullah, apakah engkau tidak berdoa memohon kepada Allah buat kami? Ya, mereka sudah merasa tidak kuat. Tengok, tuan-puan, sebab tu saya sebut tadi kan, mereka juga manusia fitrah macam kita. Ada masa mereka down, ada masa mereka putus asa, ada masa mereka penat. Ya, sama. Cuma bezanya mungkin keadaan mereka lebih teruk, tuan-puan. Kerana ianya adalah kaitan dengan nyawa, ia kaitan dengan macam-macam perkara yang lebih menyakitkan dan sebagainya. Ya, lebih teruk sebenarnya. Tapi itu pun mereka rasa, ya Allah, lemahnya. Ya Allah, tak tahan, ya. Maka apa yang mereka lakukan dengan yakin yang kuasa doa tadi, mereka rujuk kepada Nabi, mereka nak minta Nabi untuk berdoa untuk mereka. Maka kita tengok apa jawapan baginda Nabi Muhammad SAW ini. Kita ambil sama-sama renungan, tuan-puan. Apa yang Nabi sebutkan? Dahulu sebelum kalian ada seorang lelaki yang diseksa, tubuhnya ditanam di dalam tanah kecuali kepalanya. Kemudian digergaji kepalanya sehingga terbelah dua. Subhanallah. Cuba bayang, tuan-puan. Tubuh ditanam di dalam tanah, kemudian tinggal kepala digergaji terbelah dua, mati. Kemudian apa? Tetapi seksaan itu tidak membuat mereka berpaling dari agama. Ada pula orang yang diseksa tubuhnya dengan sikat dari besi sehingga daging mereka terpisah dari tulang. Sikat besi yang tajam, yang kuat, yang menyakitkan, diletak pada badan. Ya, kalau kita pakai sikat-sikat rambut ni, tuan-puan, ini sikat besi yang disikat kulit-kulitnya sehingga disebutkan terpisah kulit dari tulangnya. Subhanallah. Ya, terpisah daging daripada tulangnya, bukan kulit saja yang
terkopek ni tuan-puan. Kalau kita pun kadang-kadang kan buat-buat kerja terkena pisau pun dah sakit. Ya, terguris, terkopek sikit kulit kita. Terguris kan. Luka sikit tangan kita pun dah sakit. Tapi dia sebutkan di sini, tubuhnya tadi sehinggakan daging dan tulang terpisah. Oh, subhanallah, menyakitkan tuan-puan ya. Dan siksaan itu tidak membuat mereka berpaling dari agamanya. Allah akan menyempurnakan agama ini sampai nanti ada seseorang yang berjalan dari Syana'a ke Hadral Maut. Mereka tidak takut kecuali kepada Allah. Dan mungkin pada serigala yang akan memakam kambing-kambingnya. Tapi kalian adalah kaum yang tergesa-gesa. Apa yang nak sebutkan dalam hadis ini, apa yang disebutkan oleh Nabi, baginda Nabi Muhammad SAW, berkaitan kalian adalah hamba yang tergesa-gesa. Bagaimana kita nak tengok konteks ini, apa yang kita faham tuan-puan? Bila sahabat datang, "Ya Rasulullah, tidakkah engkau berdoa untuk kami, minta supaya Allah ringankan bebanan yang kami lalui ini?" Ya. Sahabat sehinggakan mereka ini diseksa dengan sangat teruk sehingga mereka tak berdaya untuk menahannya. Mereka jumpa dengan Nabi, minta Nabi doa supaya Allah ringankan. Dan Nabi kata apa? Ingatlah ketika dulu, waktu dulu, umat-umat dulu, ada manusia-manusia yang diseksa jauh lebih teruk daripada ini. Subhanallah. Ya. Ada manusia, kaum, umat yang bila mereka beriman kepada Allah, ya, mereka ini jauh lebih teruk diseksa. Mereka ini melalui keadaan yang nak mempertahankan akidah dan iman mereka sehingga melalui ujian yang sangat besar ini. Sebab itu kita kata orang zaman dulu ini hebat kerana apa tuan-puan? Sahabat semua hebat kerana mereka ini berhadapan dengan kesakitan, kesusahan, kesengsaraan untuk menyelamatkan akidah mereka. Kita ini hanya berlawan dengan nafsu kita ni, ya, untuk kadang-kadang dengan perkara-perkara kecil yang kita lalui hari-hari, ya. Tapi ini mereka ini kerana menyelamatkan akidah. Kita ni kita rasalah kenapalah tak kaya-kaya. Kenapalah tengok perkara-perkara dunia je yang kita fikir. Tapi orang ketika dulu mereka memikirkan tentang akidah, tentang iman. Tapi ala kulli hal tuan-puan, bila bincangkan tentang ini, mereka minta doa. Nabi kata jangan menjadi hamba yang tergesa-gesa. Sebab itu kita dah bincang pada slot yang sebelumnya. Adab berdoa, jangan memaksa-maksa. Seolah-olah kita ni paksa Allah bagi sekarang juga. Tapi kita terlepas pandang. Ini kita nak teruskan masuk dalam topik kita. Kenapa doa kita tertolak? Ya, kenapa doa kita tertolak? Kalau kita kata tadi kan, adakah kita ini termasuk dalam golongan hamba yang tergesa-gesa yang disebutkan oleh Nabi tadi? Ya, kita doa, kita rasa cukup lama dah kita doa, tapi Allah masih tak bagi. Ya, kita mula menyoalkan, kita mula mempersalahkan Allah. Maka ini antara bila kita bincangkan bab-bab ini, tuan-tuan, puan-puan berhati-hati. Kalau kita mula mempersoalkan, kita takut akhirnya nanti kita putus harap dan akhirnya nanti kita mula hilang pergantungan pada Allah. Na'udzubillah min zalik. Kita minta jauhkan. Sebab apa tuan-puan? Manusia ini tanpa pergantungan Allah, kita ini sangat-sangat tidak berguna. Kalau kita ini tidak dipandang, kita ini tidak mendapat kasih sayang Allah, kita tidak mendapat redha Allah, kita makin jauh dari hubungan dengan Allah. Kalau kita hilang pergantungan, kita hilang yakin dalam bab berdoa ini, apatah lagi dalam bab lain tuan-puan. Kalau kita sebut bab doa ini adalah bab yang kecil, apatah lagi dalam bab ibadah yang lain, apatah lagi dalam bab urusan yang lain. Kalau bab doa ini pun kita tidak mampu untuk jaga keyakinan kita tadi. Subhanallah. Sebab itu, apa antara sebab bila kita berdoa, doa kita ini ditolak? Ataupun doa ini Allah tak pandang, doa ini Allah tidak makbulkan. Ada beberapa sebab ini tuan-puan. Sebab itu kita bincangkan insya-Allah. Kita take note sama-sama. Dalam banyak-banyak sebab, kita ambil satu benda yang besar hari ini yang saya nak kongsikan. Ya. Antaranya apa tuan-puan, kenapa doa kita boleh tertolak? Antaranya kerana sebelum saya sebut kerana apa, satu lagi perkara ya. Saya teringat satu kisah ya. Seorang pelajar, seorang anak murid berjumpa dengan gurunya, Ibrahim bin Adham. Ibrahim bin Adham ni siapa tuan-puan? Kalau kita buka dalam kitab-kitab kisah-kisah waliullah, kisah-kisah wali Allah, kisah-kisah para sufi, nama ini ada juga terselit dalam itu. Ibrahim bin Adham ini dulunya seorang raja yang kemudian memilih untuk mengabdikan dirinya sepenuhnya kepada Allah Azza wa Jalla, ya, raja yang soleh. Maka bila kita bincang, ya, bila ada orang datang, pemuda datang kepadanya, ya, wahai guruku, kenapa aku berdoa ni berpuluh-puluh tahun nak kata lama ni, ya. Aku berdoa tetapi doa aku tidak dimakbulkan sehingga kini.
Maka Ibrahim bin Adham menyebutkan apa tuan-puan? Ada 10 sebab. 10 sebab kenapa doa tertolak. 10 sebab ini semuanya ada kaitan dengan kita, hari-hari yang kita buat. Tapi daripada 10 sebab, saya ambil satu benda yang kita nak kaitkan dengan tajuk kita, dengan apa yang saya nak kongsikan pada hari ini. Daripada 10 sebab tadi, doa yang tertolak kerana apa dia sebutkan? Doa kamu tertolak kerana bila kamu berdoa dalam keadaan hati yang mati. Hati yang mati. Kita angkat tangan berdoa tapi hati kita mati. Apa sebab hati kita mati? Ada 10 sebab dalam pada kisah ini. Saya ambil satu antaranya kerana kita ini kerap kali melakukan dosa sehingga kita lupa untuk minta ampun, bertaubat kepada Allah. Kita lupa, lalai dan leka, ya, dengan dosa yang kita buat, sehingga dosa-dosa tadi menyebabkan kita makin jauh dari Allah. Subhanallah. Rupa-rupanya kita tengok ini tuan-puan, ya, kita doalah doa ibu ayah. Kita tahu doa ibu ayah adalah doa yang mustajab. Tapi bila ibu ayah berdoa, kenapa doa tadi tidak menenangkan diri kita? Kenapa doa tadi tidak memberi kesan kepada keluarga kita? Tak dapat bahagia, tak dapat ketenangan, anak-anak tak dengar kata, anak-anak melawan. Malah doa-doa tadi seolah-olah tidak berkesan. Kenapa? Bila doa tidak berkesan, apa yang kita nak highlightkan di sini tuan-puan, jangan sesekali menyalahkan Allah. Tapi cek balik diri kita. Boleh jadi tadi kita sebut doa tadi tertolak kerana kita, kerana dosa yang pernah kita buat, kerana kita yang lalai dan leka, kerana kita yang seronok dengan melakukan dosa dan maksiat, menjadi penghalang dan akhirnya doa tadi tertolak. Subhanallah. Sebab itu ulama kata apa tuan-puan? Dosa ni ibarat racun, ya. Ulama kata bahaya dosa. Dosa ini ibarat racun. Racun ni apa? Benda yang bahaya, ya, yang memberi mudarat pada diri kita. Kalau kita ambil racun, kita tahu dah kalau benda tu racun ataupun benda tu membahayakan, kita tahu, kita tak akan minum, kita tak akan makan. Akal yang waras, manusia yang normal, manusia yang sehat akalnya, fizikalnya, rohaninya, jiwanya, bila nampak benda yang mudarat, bila nampak benda yang bahaya, racun atau sebagainya, kita tak akan telan, kita tak akan minum tuan-puan. Tidak. Ya, berbeza kalau orang yang akalnya dah tak waras, dah berfikiran macam-macam, ya, fikiran yang tak baik, fikiran yang tak stabil, fikiran yang orang kata tak waras ni gila lah, ya, sebegitulah, yang dah tak normal. Mungkin kemungkinan besar, ya, apa-apa yang ada depan mata dia, dia akan telan, dia akan minum, dia akan makan. Tetapi kita manusia yang waras, kita akan cuba sebaiknya untuk menjauhkan benda-benda ini untuk masuk dalam badan kita, minum atau makan dia. Racun, contoh. Maka sebab itu tuan-puan, ulama kata dosa ini ibarat racun yang kita tahu, oh ni bahaya, kita kena elak, kita kena jauhkan. Sebab kalau kita ambil, nanti diri kita yang bahaya, diri kita yang mudarat, diri kita yang akan dapat kesan. Maka apa kaitan dengan dosa? Dosa seelok dan sebaik-baik ni macam kita takutkan bila kita nampak racun tadi. Oh, aku takkan dekat, saya takkan dekat, saya takkan ambil, saya takkan buat sebab itu dosa. Kalau saya buat, akan beri kesan mudarat, keburukan kepada diri saya. Seolah-olahnya begitu. Sebab itu subhanallah tuan-puan, yang tanpa kita sedar, dosa ini menjadi penghalang kepada doa kita terangkat. Dosa apa tuan-puan? Kalau kita senaraikan tuan-puan, subhanallah, kita ni semua, saya pun, kita ini semua hamba yang melakukan dosa berulang-ulang kali. Ya, kita hamba yang melakukan dosa. Tidak ada manusia yang kini, sekarang ini, ya, yang kita hidup pada akhir zaman ini yang terlepas daripada dosa. Sebab itu saya suka dengan kata-kata seorang murabi saya, syurga adalah tempat orang yang berdosa. Ya, orang berdosa yang bertaubat. Kan kita semua orang berdosa. Adakah orang yang tidak berdosa? Nabi Muhammad SAW itu maksum. Selain daripada itu, kita semua ini adalah orang yang kerap kali melakukan dosa. Maka syurga adalah tempat orang yang melakukan dosa tapi mereka sempat bertaubat, mereka sempat untuk balik-balik kepada Allah walaupun sekecil-kecil dosa yang kita buat. Sebab itu apa yang kita nak katakan tuan-puan, ya, sedarlah dengan apa dosa yang kita lakukan sekarang ini. Bila kita sedar, kita akan berubah, kita akan bertaubat, kita minta ampun pada Allah, kita minta Allah ampunkan dosa-dosa kita kerana dosa kita, maksiat kita yang kita lalai, yang kita leka tadi,
yang sengaja atau yang tidak sengaja, dosa-dosa yang lepas, yang kini atau yang akan datang. Mintalah sungguh-sungguh pada Allah supaya Allah ampunkan seluruhnya. Kerana kita tak nak dosa tadi menjadi penghalang kepada doa-doa kita yang lain. Tuan-puan, doa-doa tadi ini ibarat insurans dalam kehidupan kita. Insurans, kita tahu kalau kita bayar bulan-bulan, tuan-puan, ada apa-apa perkara yang berlaku, contoh kemalangan dan sebagainya, insurans akan cover kita. Doa ini ibarat insurans, tuan-puan. Kita minta pada Allah bila adanya musibah, bila adanya perkara-perkara yang kita tak nak atau tidak diingini, doa ini dengan izin Allah akan jaga kita dengan asbab doa tadi. Kita minta keberkatan, kita minta kebahagiaan, kita minta Allah jaga, kita minta keselamatan. Dengan doa-doa tadi, Allah jaga kita daripada bencana musibah yang lebih besar, tuan-puan. Hatta sekalipun berlaku juga bencana, Allah jaga daripada bencana yang lagi besar. Bencana yang berlaku sekarang, ujian berlaku sekarang, boleh jadi itu antara yang menghalang daripada bencana perkara yang lebih besar berlaku ke atas kita. Sebab itu, tuan-puan, subhanallah, bila kita sebutkan tentang bab doa, cek balik diri kita. Apa yang kita dah buat, apa dosa yang kita buat. Ya, sebab itu, tuan-puan, bila kita lihatkan lagi tentang apa yang kita sebutkan tadi, doa tertolak kerana dosa-dosa yang kita buat, kerana lalainya kita, kerana maksiatnya kita. Maka kita lihat antara lain, ya, bila ada antara sahabat yang bertanya kepada baginda Nabi Muhammad SAW berkaitan dosa. Ya, dosa ni macam mana, ya? Macam mana kita nak tahu itu dosa atau tidak? Macam mana kita nak tahu yang kita buat itu baik atau buruk? Macam mana kita nak tahu? Sebab itu antara yang pertama, yang penting nak tahu itu dosa atau tidak, kena ada ilmu. Dengan ilmu lah kita akan tahu benda ini dosa. Dengan ilmu lah kita akan tahu benda ini buruk. Benda yang perlu kita jauhkan, benda yang perlu kita elakkan dengan ilmu. Sebab itu bila kita ada ilmu, kita akan elak benda-benda ini supaya kita tidak terjebak dan masuk kepada kancah dosa. Kerana itu pertama, ilmu kena penting. Ilmu berkaitan dosa tadi. Kita dah tahu, oh ini dosa. Kita elak. InsyaAllah dengan itu usaha kita elak dosa tadi, tuan-puan. Kita doa tadi dalam keadaan doa kita nak usaha, istiqamah. Kita nak mujahadahnya, ya, konsistennya dalam keadaan kita mengelak diri kita melakukan dosa. Pertama, ilmu tentang dosa. Yang kedua, sebab tu bila kita tahu dah kita ada ilmu tentang dosa, kita akan jadi ingatan untuk kita. Oh, tadi ustazah kata dalam majlis ilmu tadi mengumpat itu dosa. Tadi dalam majlis ilmu tadi ustazah kata menipu itu dosa. Itu contoh, ya. Jadi bila kita nak buat dosa tadi, kita nak menipu orang, ya, kita nak mengumpat orang, kita ingat balik, ini kan dosa. Ustazah dah sebut tadi. Kita pun tahu benda ini tak baik. Dan apa? Kita akan cuba elak. Sebab kita tahu dosa menjadi penghalang kepada doa. Pertama, ilmu. Yang kedua, ilmu tentang dosa. Yang kedua, ilmu tentang bahaya dosa. Perlu atau tidak untuk kita tahu? Ya, kena tahu. Sebab apa, tuan-puan? Ada orang yang dia tahu dah, ya, apa dosa-dosa itu. Ya, dosa bila mengumpat, dosa bila macam-macam. Ya, dia tahu itu semua dosa-dosa yang perlu dia jauhkan. Tapi kenapa dia buat juga? Ini pun persoalannya, kan? Kerana dia kurang ilmu yang kedua ini, iaitu ilmu apa? Ilmu tentang bahaya bila buat dosa. Ya, bila buat dosa sekian-sekian, apa kesannya? Bila buat dosa sekian-sekian, apa kesannya? Sebab itu, tuan-puan muslimin muslimat, tengok, ya, baginda Nabi Muhammad SAW, ya, banyak dalam hadis-hadis menekankan tentang fadilat, menekankan tentang kebaikan, manfaat bila sesuatu amal yang kita buat. Tapi dalam satu masa yang sama, ada juga hadis ataupun ada juga kata-kata daripada baginda Nabi Muhammad SAW yang menekankan tentang azab, menekankan tentang seksa, menekankan tentang hukuman, menekankan tentang kesan daripada apa yang kita buat. Ya, subhanallah. Sebab itu, tuan-puan, antaranya bila kita sebutkan tentang apa yang Nabi sebut, kan sebelum ni kita bincang, oh Nabi sebut ini kebaikan. Bila buat kebaikan ini, apa ganjarannya, apa kebaikan yang kita dapat dekat dunia, kita dapat akhirat, kita dapat. Tapi kita tengok juga, tuan-puan, apa perkara yang Nabi juga tekankan berkaitan tentang cuba kita elakkan tentang dosa, sebab dosa ini memberi kesan pada kita. Antaranya, ini kita tengok, ya, antara dalam satu hadis baginda Nabi Muhammad SAW, ya, apa yang disebutkan ini, ya, daripada Abu Hurairah, hadis riwayat Muslim. Ya, maksudnya apa dia?
Bila mana baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, sesungguhnya Allah Maha Baik dan tidak menerima kecuali yang baik-baik sahaja. Dan sesungguhnya Allah telah memerintahkan kepada kaum mukminin dengan sesuatu yang Allah perintahkan pula kepada para rasul, iaitu makanlah dari makanan yang baik-baik dan kerjakanlah amal soleh. Dan apa? Dan bila sebutkan tentang ini, dalam hadis ini yang akhirnya Nabi kata apa? Ketahuilah, ya, bila mana ada seorang pemuda, ada seorang yang bila mana dia berdoa, ya, dia berdoa dalam keadaan dia melakukan perjalanan panjang. Maksudnya apa ni tuan-puan? Orang tu musafir, pemuda ini musafir, ya. Dalam dirinya keadaan kusut dan kotor. Dia menadahkan kedua tangannya ke langit dan berdoa, wahai Rabbku, wahai Rabbku, ya. Dan doanya tidak diangkat, doanya tidak dimakbulkan, doanya tertolak. Kenapa? Ya, dalam hadis ini tengok, ya, dalam hadis ini Nabi sebutkan kenapa dalam situasi ini, ya, doa pemuda tadi, doa orang yang berdoa ini, doanya tertolak. Kalau kita nak secara kita tengok kan tuan-puan, kita sebut tadi doa yang mustajab adalah doa musafir, doa dizalimi, doa ibu ayah, ya. Doa-doa orang-orang ini doanya mustajab. Tapi kenapa orang ini dia musafir? Nabi berikan situasi ini kepada para sahabat, ya. Orang tadi dia daripada perjalanan jauh, maksudnya dia musafir, ya. Doa musafir ni doa yang mustajab. Kemudian dia mengangkat tangan, dia berdoa sambil menyebut ya Rabb, ya Rabb. Adab doa dia buat, ya, angkat tangan, memuji-muji Allah, menyebut-nyebut nama Allah. Adab doa itu namanya adab doa, dia buat. Ya, maka kita tengok musafir doanya mustajab, adab doa dia buat. Tapi kenapa akhirnya Nabi kata doanya tertolak, doanya tidak diangkat, doanya tidak dimakbulkan? Kerana apa? Dalam hadis ini menyebutkan, namun makanannya haram, minumannya haram dan pakaiannya haram. Lalu bagaimana doanya akan dimakbulkan? Subhanallah. Ini contoh salah satu perkara yang kita kata tadi yang kedua. Kita kena ada ilmu berkaitan bahaya dosa. Bila orang yang ada ilmu tentang bahaya dosa tadi, dia akan elak sebab dia tahu kesannya pada diri dia. Macam mana racun tadi kita kata, kalau kita tahu racun itu kesannya macam mana pada diri kita, kita cuba nak elak, kita jauhkan. Bahayalah dosa itu, kita kena tahu. Sebab itu nak tahu macam mana, la budda, tidak boleh tidak, kena ada ilmu. Yang mana ada orang yang bila tiba-tiba dia boleh tahu, tidak. Ilmu ni macam mana? Ilmu itu sama ada dengan berguru, sama ada duduk dalam majlis ilmu, sama ada dengan bacaan-bacaan kitab muktabar, kitab yang sahih, kitab yang ditulis, dikarang oleh imam-imam, ulama-ulama yang muktabar, yang sahih kandungannya, ya, yang kita tahu bahawa pengisian yang sahih, yang benar, yang baik, yang jelas, yang betul. Kemudian kalau kita tak faham, bergurulah. Itu antara cara-cara untuk kita dapatkan ilmu. Sebab itu nak tahu juga tentang bahaya dosa ini, kita kena rujuk kepada ilmu. Kita tidak akan dapat dengan hanya duduk diam. Sebab itu tuan-puan, bila orang yang ada bahaya, tahu tentang bahaya buat dosa, dia akan elak. Kerana kita tengok tadi, Nabi sebutkan dengan haramnya pakaiannya, haramnya makan minumnya, dia melakukan dalam keadaan dia melakukan dosa, dia angkat tangan kepada Allah. Walaupun dalam keadaan dia musafir, walaupun keadaan dia beradab dalam berdoa, tapi doanya tidak diterima sia-sia. Subhanallah. Sebab itu tuan-puan muslimin muslimat, bila kita bincangkan pada hari ini, doa yang tertolak adalah kerana dosa-dosa yang kita buat, ya, dalam keadaan kita sedar atau tidak, dalam keadaan yang lampau, yang kini atau yang akan datang. Kita nak moga-moga Allah jaga diri kita. Hatta bila kita melakukan dosa, saya, tuan-puan yang menonton, kita tidak terlepas dari buat dosa. Bila kita sedar itu dosa, segeralah tuan-puan, segera kepada keampunan, segera kepada memohon kepada Allah supaya Allah ampunkan dosa kita, supaya dosa-dosa yang kita buat kerana lalainya kita, kerana lekanya kita ini daripada ingat Allah, daripada buat dosa, daripada buat benda yang Allah tidak suka, supaya perkara-perkara itu tidak menjadikan kita ini terputus hubungan dengan Allah melalui doa kita tadi. Melalui doa. Cuba bayangkan tuan-puan, ya, doa ini ibaratnya macam kita kata butang sos. Sos ni bukan sos kicap, bukan sos cili yang kat dapur tu, tidak. Sos ni ibaratnya emergency ataupun butang kecemasan untuk kita, yang kita sentiasa kena ada. Yang ia ini untuk kita berhubung kepada
kita sebagai hamba kepada Tuhan kita, kepada Rabb kita, kepada Allah. Sebab itu dengan doa, cuba bayangkan kalau hubungan ini terputus, ya, hubungan kecemasan ini terputus tuan-puan, maka bila dalam keadaan susah, sekarang ini kita dalam keadaan yang diuji macam-macam keadaan, kalau kita terputus lagi hubungan dengan Allah, dahlah kita diuji. Dalam keadaan kita perlukan kekuatan, kita nak mengadu, kita nak berdoa, kita nak memohon kepada Allah, kita nak mohon ketenangan kepada Allah. Tapi kalau hubungan doa tadi terputus kerana adanya perkara-perkara yang kita bincang tadi, dosa yang kita buat, doa tak diangkat, bagaimana nak dapatkan ketenangan? Macam mana nak dapatkan kebahagiaan kalau itu yang kita minta tapi itu juga tertolak? Subhanallah. Sebab itu tuan-puan, moga-moga bila kita bincangkan tentang bab doa ini tuan-puan, insya-Allah kalau ada masa lagi akan datang, kita kupas pula berkaitan tentang ini, tentang dosa. Kita baru bincangkan satu sebab tadi, dosa boleh menjadi sebab tertolaknya doa. Ada sebab-sebab lain lagi. Dosa ini, bahayanya dosa antara lain, ada banyak lagi perkara, saya teaser sikit. Antara apa? Bila kita melakukan dosa dengan konsisten, kita tidak sedar itu dosa, ataupun bila kita sedar tapi kita tidak segera kepada keampunan, tidak segera kepada taubat, tidak segera kepada mencari redha Allah, bukan sahaja doa kita tertolak, tapi antara lain kita tidak mendapat hidayah. Antara lain segala nikmat Allah akan tarik pada kita perlahan-perlahan. Antara lain ilmu susah untuk masuk dalam diri kita. Antara lain apa yang kita buat semua tidak menjadi. Sebab itu tuan-puan, itu antara teaser benda-benda, perkara-perkara yang kita akan bincang pada kuliah akan datang. Bahaya dosa pada diri kita. Hari ini kita bincang satu, bab dosa, dan kemudian nanti kita akan bincang pula dosa itu sendiri, apa bahayanya, insya-Allah. Ya, jadi tuan-puan, insya-Allah kita jumpa lagi akan datang dengan bab dosa, bahayanya dosa dalam kehidupan kita, dalam diri kita. Moga-moga tuan-puan Allah jaga kita dalam keadaan kita lalai, kita leka daripada ingat Allah, dan kita terus melakukan dosa. Moga-moga ada ingatan dan ingatan yang lain untuk kita tersedar. Kita tersedar sekarang, tak apa tuan-puan. Jangan nanti bila disebutkan dalam Al-Quran, bila orang yang mati, barulah dia seolah-olah dia baru bangun daripada tidur tuan-puan. Seolah-olahnya nanti bila mati dia terjaga, barulah dia tersedar. Ketika itu dia nak berubah, dia tidak mampu, dah tak sempat. Sebab itu biarlah kita tersedar saat ini sekarang. Bila kita berubah, kita mampu untuk ubah dengan sebaik-baiknya, insya-Allah. Dan insya-Allah kita jumpa lagi tuan-puan. Terima kasih kepada seluruh yang menonton, Puan Nur Hasmila, Puan Kamaria. Ingatan kepada seluruh jemaah Surau An-Nur, ya, diingatkan esok subuh bersama dengan Ustaz Sabran Jamil, insya-Allah. Okay, terima kasih kepada Encik Idris Ismail, Idris Alif, Cik Zacik, ya, dan seluruhnya yang menonton. Alhamdulillah ala kulli hal. Selesai sudah perkongsian kita pada hari ini. Ingat, insya-Allah pada sesi akan datang kita akan bincang berkaitan dosa dan bahaya dosa. Dan tadi kita ada juga okey, saya tengok sekejap ada apa-apa lagi. Baik, tidak. Baik, terima kasih semuanya yang menonton. InsyaAllah kita panjang-panjangkan kebaikan manfaat ini. Moga-moga yang memanjangkan juga mendapat saham kebaikan, insyaAllah, dengan izin Allah. Dan kepada tadi, ya, kepada ahli keluarga, salam takziah kita ucapkan, ya, yang kehilangan anak. Ya, saya tidak pasti cucu kepada jemaah surau kita ataupun anak kepada ibu ayah kepada anak ini, ya, umur anaknya berapa dan sebagainya saya tidak pasti, tapi kita sama-sama doakan tuan-puan, ya, jika, ya, kepada ibu ayah, ya, satu kita kata satu motivasi, ya, dalam keadaan yang bersedih ini kita cari kebaikan. Motivasinya apa tuan-puan? Anak ini, sekiranya anak ini tadi, ya, dia meninggal dalam keadaan kita tak tahu, saya tak tahu berapa umurnya dan sebagainya. Kalau anak ini tadi masih kecil, anak ini meninggal dalam keadaan masih kecil, ibu ayah jangan bimbang. Kerana meninggalnya dia dalam keadaan dia tidak punya dosa pun, ya, dia meninggal dalam keadaan dia suci, dia meninggal dalam keadaan dia tidak lagi, ya, dikira, dicatat, dia tidak dijadikan sebagai mukhallaf. Mukhallaf ni maksudnya dia tidak diletakkan lagi dosa-dosa itu ke atas bahunya lagi, tidak diletakkan lagi dosa-dosa itu kepada dirinya lagi. Maka sekiranya dia meninggal dalam keadaan waktu kecil, ya, moga-moga tuan-puan bila dia meninggal nanti di hari akhirat dia menanti ibu ayahnya nanti untuk sama-sama ditarik masuk ke dalam syurga Allah, insya-Allah. Ya, kita doakan moga-moga diberi kekuatan, ketenangan kepada ahli keluarga yang sekarang ini diuji dengan kehilangan. Ya, ketika ini masa orang lain, kita tidak tahu bila masa kita. Moga-moga Allah juga beri kekuatan untuk kita untuk menghadapi apa-apa kemungkinan. Sebab itu tuan-puan,
Dengan kesabaran, dengan kesakitan dunia inilah kita nak dapatkan jalan-jalan redha Allah. Dengan kesakitan, kesabaran inilah jalan-jalan untuk kita mendapatkan rahmat Allah, insya-Allah. Sebab itu saya doakan seluruhnya, moga-moga Allah berikan kemudahan dunia, kemudahan akhirat, insya-Allah kepada kita seluruhnya, tuan-puan. Ya Allah yusahil, Allahu musta'an. Moga-moga Allah bantu kita dalam setiap perjalanan kehidupan yang kita lalui. Sebab itu perjalanan hidup kita kat dunia ni memang susah. Kita semua melalui kesusahan, ya. Kerana ujian dunia ini memang tempatnya diuji. Kita diuji berkali-kali supaya akhirnya nak tengok takat mana ataupun sampai mana kita boleh melepasi ujian-ujian ini. Moga-moga Allah akan pimpin hati kita untuk terus dan terus ikhlas, redha, sabar dalam menjalani setiap apa perkara yang kita lalui dekat dunia ini, insya-Allah. Tuan-puan, terima kasih, maaf salah silap daripada saya. Insya-Allah kita jumpa lagi, tuan-puan, untuk slot yang akan datang, insya-Allah. Sekian, maaf salah silap daripada saya juga. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.